आती है तो बबलो हो अरे तब ना ये ना वाला ये दौर ये चंदा लगा होगा ना कोई उधर है ओ ये ना वाला ये उधर उधर है लॉक नहीं Mau malam pun tahu ini sini. Kesal. Mau punya bunga yang sama dia dia. Bagi bunga ini jadi. Ay mati kalau hai. Ay kalau ada kunci. Kunci. Ya. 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 Ya.